Wa huma, bân dhinèng kaduwâna syahadatani, asyhadu, panèka asyhadu, anyaksèyaghi pasèra abdhina. Asyhadu, ma'nana asyhadu, lagi jelasaghi wa ma'na asyhadu, ta'lam, ta'taqid, tu'minu, wa tusaddiq. Onèng, ayakinaghi, iman bân abhendherraghi. Asyhadu. Dhâddhi ma'nana syahadah ka'dinto, abâ' nèka pèkkèran, èberri' pangaonèngan sakabbhiyânna nèka sè adhâddhiyâghi ajunan Allah, adâ' sè bisa mabâdâ langngè', bhumè, angèn, anu bân laèn samacemma. Al-Khaliq Allah sè nomer duwâ' ka'dinto. Yakin, iman bân bhendherraghi. An dâ' saongghuna ponapa kalakowan. Makè koca' an mukhaffafah minats tsaqila, asalla annahu. La ilaha, panèka tadâ' pasèra pangèran sè patot èsembhâ kalabân sanyatana, illallahu, angèng nyatana Allah. Bânnya' orèng è dâlem nalkèn mayyit ka'dinto ngoca'aghi. Wallahu a'lam, dhân kaulâ ta' onèng dâri ka'dimma. Mon nalkèn nèka, mon jhân tadâ' nyabâna Allah, Allah, Allah. Bhunten, nalkèn ka'dinto bânnè Allah, Allah, Allah. Orèng ka'dinto ketika saporana nyabâ ka'dinto molaè anu bân laèn samacem, talkèn kalabân la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nèka sè èkoca' talkèn, la ilaha illallah. Mon marè ka'dinto, ta' akandhâ polè, jhâ' talkèn polè, wis torot nèka. Torot. Mon orèng nèka akandhâ, engko' ngalaghi aèng, marè ngalaghi aèng, sampèyan talkèn polè, la ilaha illallah. Nèka èkoca' talkèn. Ta' akandhâ polè pas marè orèng nèka matè. Umpamana ghu-lagghu sè ngoca' kèng ta' akandhâ polè sampè' lem-malem pas matè. Dâpa' omor, maka nèka maso' dâ' ka sè èdhâbuwâghi ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sapa orèng sè dhi-budhina oca'an la ilaha illallah, maka astè maso' sowarghâ. Maso' sowarghâ. Umpamana, ca'èpon, anapa mè' koca' Allah, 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 tako' lagghi' pas teppa' la ilaha. Pas matè, adâ', Pak. Bhunten, dhâbuna Syekh Ismail Zain Al-Yamani, ka'dinto umpamana la ilaha, parpare talkèn, pas matè. Pagghun nèka hokomma Islam. Apa napa mè' hokom Islam? Karena ketika orèng ngoca' ketika ka'dinto, nèka sajjhâ utamana noro'a sè nalkèn, sajjhâ utamana illallah, cuman ta' dâpa'. Sajjhâ utamana, dhâbuna beliau. Coma, jhâ' ghi' bhuru carana nalkèn ghi' akadhi ka'dinto. Wa asyhadu, bân anyaksèyaghi pasèra abdhina, nyaksèyaghi jhâ' ghellâ' ngaonèngè. Yakinaghi, iman, anna Muhammadan, dâ' saongghuna pasèra Nabi Muhammad, Rasulullah, panèka utusan Allah, sallallahu alaihi wasallam. Palèng utamana dzikir, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan